إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver e par so permision, nou pou kontign koz konsernan bann erer ki bizin evite pandan lemwa de Ramadan. Alor, parmi bann erer ki bann dimoun fer, se ki zot tir fidya e ki zot pa parmi bann ki sipoze tir fidya. Alor, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki o koumansman de Lislam, sa li ti enn opsion pou ki enn dimoun li gard roza oubien li donn fidya. Me kouma raporte par Salama ibnul Akwa, li dir, dan Ramadan, dan lepok di Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki ti pe oule, li ti pe gard roza, e selwi ki ti pe oule, li pa ti pe gard roza, e li ti pe donn fidya par donn enn pov manze. Alor sa, se o koumansman. Ziska ki sa ayat la finn desann, "فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Alor, selwi ki parmi zot ki finn temwagn lemwa de Ramadan, ki li gard roza, alor, depi ki sa finn desann, alor, lerla, zot nepli ena swa. Lerla, nepli ena sa swa la. Sa swa la inn anleve, li vinn obligatwar lor tou dimoun pou zot gard roza, exsepte bann ki lasharia ena permision pou zot. Sa inn donn permision pou zot. Parmi, nou gagn enn vie dimoun ki li finn ariv sitan enn vie laz ki li nepli kapav obzerv sawm par febles, par vieyes, e ki li nepli ena sa lafors pou li gard roza la. E kouma nou kone, din alislam, se enn din fasil. Din alislam, se pa enn din ki met difikilte lor dimoun. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li anlev sa difikilte la lor bann vie dimoun, bann vie misie, bann vie madam, a kondision ki zot ankor pe rezone. Parski enn fwa ki enn dimoun li aret rezone, li nepli rezone, savedir la, li dan staz enn dimoun ki perdi so memwar, so lespri. Alor, dan sa ka la, laplim fini leve, hein, parmi trwa dimoun ki Allah Rabbul Alamin finn lev laplim, se enn dimoun ki li finn perdi rezonnman ziska ki li regagn so rezonnman. Alor, si enn dimoun, li fini vinn vie, enn kalite vie ki li nepli rezone, alor sa, pena okenn lalwa lor li. Lalwa taklif fini anleve. Pena ni namaz, ni roza, ni okenn ibadat lor li. Alor, mem si li pa gard roza, li pena pou donn fidya. Mem si li pa gard roza, sa kalite dimoun la, ki li pa rezone, alor li pena pou donn fidya. Me si enn dimoun, li ankor rezone, febles dan li, maladi dan li, alor lerla, kouma raporte par Ata, li dir, mo finn tann Ibn Abbas radiallahu anhu lir sa ayat la, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Bann ki kapav gard roza Ramadan e ki zot donn fidya, nouritir d'enn pov, answit li finn dir, sa ayat la pa finn abroze. Se le vieyar e le viey ki pa kapav gard roza, alor pou sak zour ki zot donn enn pov manze. Alor, sa hadis la, li trouv dan Sahih Bukhari, kot Ibn Abbas radiallahu anhu, li pe montre ki sa ayat la, li pa'nn abroze, me li pe koz konsernan bann vie dimoun, ki li swa bann misie oubien madam, ki roza finn vinn enn difikilte lor zot, hein, kouma finn mansione, يطوقونه. Dan lektir normal, se يطيقونه. يطيقونه, se zot kapav fer li. يطوقونه, se sa roza la finn vinn enn difikilte lor zot, koumadir, inn met sa apandan dan zot likou kouma enn difikilte. Alor, sa bann la, Allah subhanahu wa ta'ala finn anlev sa difikilte la par donn zot permision pou zot donn fidya. Alor, tou bann vie dimoun ki nepli kapav gard roza, alor zot donn fidya. Me nou redir, vieyes, li pa defini par laz, me li defini par zot lafors ki zot ena. Enn dimoun li kapav 60 an, li finn vinn vie. Parski fer, sitan, on va dir, maladi inn trap li, febles inn trap li, alor li fini kont dan vie. Ena dimoun kapav 80, 90 bann lane, me selman li ankor krint, li ankor kapav fer tou kiksoz, alor li, lalwa roza ankor aplike lor li. Sa pe koz pou bann vie dimoun ki nepli kapav gard roza. E koumsamem, parmi bann ki gagn drwa pa gard roza, se bann madam ki ansint. Alor, Ibn Omar radiallahu anhu, li dir, enn madam ansint ki per so lasante dan Ramadan, li pa gard roza, e li donn a manze, e li pena pou ranplase. Savedir li donn fidya, e li pena pou ranplas so roza. Raporte par Nafi, li dir ki Ibn Omar radiallahu anhu ti et kestione konsernan enn madam ki ansint, ki per pou so zanfan, alor li finn reponn, li pa gard roza, e pou sak zour, li donn enn pov a manze enn moud. Enn moud, se enn moud de bann dible, enn moud, se lamwatie sa. E koumsamem, dan enn lot riwaya, raporte par Nafi, li dir, enn madam ki ansint finn demann Ibn Omar radiallahu anhu konsernan eski li gard roza, alor Ibn Omar finn reponn, pa gard roza, pou sak zour, donn enn pov manze e pa bizin ranplase. Se pena pou ranplase kan fini donn fidya pou sa roza ki li pa finn garde la. Alor, sa se deziem tip de personn ki napena, savedir zot pa oblize gard roza, zot kapav donn fidya. Trwaziem tip, se enn madam ki pe alet so zanfan. Enn madam ki pe alet so zanfan, raporte par Said ibn Jubair, li dir, Ibn Abbas radiallahu anhu ti dir a enn madam, a enn so madam esklav, ki ti mama de so zanfan, e ki li ti ansint ou li ti pe alet so zanfan. Li ti ansint ou li ti alet so zanfan. To kouma selwi ki pa kapav gard roza. Sa parey kouma bann vie dimoun ki nepli kapav gard roza, se mem lalwa aplik lor twa, donn enn pov manze pou sak zour ki to pa gard roza e to pena pou ranplase. Donn enn pov manze pou sak zour ki to pa gard roza e to pena pou ranplase. Raporte par Nafi, li dir, Ibn Abbas radiallahu anhu finn trouv enn so madam esklav ki ti mama de so zanfan, li finn trouv li ansint ou li pe alet so zanfan, alor li dir li, to kouma selwi ki pa kapav gard roza, donn enn pov manze pou sak zour ki to pa kapav gard roza, e to pena pou ranplase. Alor, kouma nou trouve, ki li swa riwaya ki trouv dan Darqutni oubien seki dan Irwa al-Ghalil, alor toulede mansionn mem zafer, seki pena pou ranplas roza la, pou bann ki pe alet zot zanfan, zot ena zis pou donn fidya, zot ena zis pou donn manze, e lakantite, se nou donn kouma mansione dan sa bann riwaya la, nou donn enn moud, oubien nou donn lamwatie sa. Alor, raporte par Mujahid, li dir Ibn Abbas radiallahu anhu finn lir sa ayat la, وعلى الذين يطيقونه. Alor, bann ki nepli kapav gard roza, parski sa finn vinn enn difikilte lor zot. Answit, li dir, zot donn fidya, nouritir d'enn pov. Answit, li finn dir, se le vieyar ki pa kapav gard roza, li pa garde, e pou sak zour, li donn enn pov a manze, lamwatie sa. Lamwatie sa, enn sa, se apepre 3 kilo. Alor, lamwatie sa, se 1.5 kilo, savedir 3 liv, li donn lamwatie sa dible. Alor, sa se kantite ki li sipoze done. Raporte par Maymoun ibn Mahran, li dir, Ibn Abbas ti et kestione konsernan enn personn ki finn zwenn Ramadan e ki li pa finn gard roza Ramadan presedan. Li ankor dwa pou Ramzan lane pase. Alor, Ibn Abbas radiallahu anhu finn reponn, li gard roza sa Ramadan la, ki finn zwenn li la, answit, li gard roza ki li finn dwa, e pou sak zour, li donn enn pov lamwatie sa pou manze. E lakantite ki bizin done, se li donn lamwatie sa, sa se kantite ki nou donn kom fidya. Alor, Komite Fatwa Larabi dir, konsernan fidya, li sifi ki pou sak zour ki to pa finn gard roza, to donn enn pov manze. So kantite, se lamwatie sa, ki li apepre 1.5 kilo diri ou dible tann, ou kiksoz sanblab a sa ki normalman bann dimoun manze dan zot pei. Alor, enn dimoun li get dapre nouritir ki servi, ki li swa lafarinn, ki li swa diri, ki li swa dible, ki li swa lorz, ki li swa tam. Alor, tousala se bann diferan nouritir ki nou kapav servi pou donn bann miskin, alor, kom fidya. Alor, kouma mansione, se nou donn lamwatie sa, savedir 1 kilo edmi, savedir li tom 3 liv apepre sa bann nouritir de baz. Alor, koumsa, Sheikh Salih Al Fawzan, li dir kantite ki nou donn lepov Pou sak zour, se lamwatie swar manze, setadir apepre 1.5 kilo bann dible tann ou diri ou seki dimoun manze dan sa pei la. Alor, sa se kantite ki nou done kom nouritir a bann pov. Alor, eski nou gagn drwa rasanble fidya plizier zour pou donn enn sel kou? Alor, eski nou kapav, par exanp, 30 zour, nou pa'nn gard roza, nou rasanble tou le 30 zour so manze enn sel kou, lerla nou donn miskin? Pena dout ki sa osi li permisib. Raporte par Ayoub, li dir enn lane, Anas bin Malik pa finn kapav gard roza, alor li finn prepar enn lasoup ki li finn invit 30 pov e li finn fer bannla manze plin vant. Enn sel kout, linn invit zot tou, linn fer zot tou manze. Sheikh bin Baz dir, gagn drwa donn manze dan koumansman mwa Ramadan, so omilie oubien dan so lafin, tousala se bann kiksoz ki permisib. Alor, tousala se pou montre fasilite ki lasharia finn done an se ki konsern donn fidya. Alor, nou donn lamwatie, swa ki swa dan koumansman, oubien omilie, oubien lafin di mwa, e mem kouma nou trouve, mem apre Ramadan, tou kapav done. E nou donn fidya dan enn mwa o konple, nou kapav donn li enn sel pov osi. Sa, nou kapav rasanble nou fidya, par exanp, apepre 90 liv diri, nou kapav donn sa enn sel pov. Komite Fatwa Arabi dir, li sifi ki to donn sa a enn sel pov ou plis ki enn. To kapav donn enn sel, to kapav donn plis ki enn, o koumansman di mwa, o kour di mwa, oubien dan so lafin. Alor, tousala se bann kiksoz ki permisib. E ou gagn drwa donn plis ki enn swar osi, hein? Raporte par Ata, li dir Ibn Abbas finn dir, konsernan bann ki pa pe kapav gard roza, e zot gard roza Ramadan, e zot donn fidya kom nouritir a enn sel pov, li dir, selwi ki de so prop gre, kot Allah Rabbul Alamin dir, "Faman tatawwa khayran", selwi ki par so prop gre, li fer enn dibien, sa li meyer pou li, li dir, si li azout ankor enn pov, sa li meyer pou li. Sa, dan plas ki ou donn enn sel pov, ou donn de pov pou enn zour. Akoz samem ki raporte par Muawiya ibn Qurra, li dir Anas bin Malik pa ti pe gard roza dan Ramadan, e alor sak zour li ti pe donn kat pov manze. Parski Allah Rabbul Alamin dir, si nou donn plis, li pli meyer. Alor, kan li pa'nn kapav donn, li pa'nn kapav gard roza, dan plas li donn enn sel fidya par zour, li donn kat. Li donn kat dimoun manze par zour, e li kontign koumsa. E si enn pov, li pa kapav tir fidya, li pena mwayin pou li tir fidya, Komite Fatwa Larabi dir, si to pa kapav donn manze, sa lalwa la tonbe. Lalwa la tonbe de twa. Komite Fatwa Larabi touzour, li dir, selwi ki pa kapav donn manze akoz ki li pov, sa tonbe de li e li pena nanye pou fer. Li pena nanye pou fer pou ranplas sa, parski li pena mwayin. E Sheikh Bin Baz dir, li gagn fasilite pou tir tigit, tigit, tigit. Alor, li dir, si to pa kapav donn sa bann pov la manze dan enn sel mwa, alor pena nanye de mal, pena nanye de mal si to donn sertin dan enn mwa, e lezot dan lot mwa, e lezot dan lot mwa, dapre to kapasite. Savedir, li pa obligatwar zis dan Ramadan sa. Mem apre Ramadan, enn dimoun, li kapav donn enn parti. Par exanp, li ena mwayin pou donn 10 dimoun dan enn mwa. Prosenn mwa, li kapav redonn ankor 10 dimoun. Prosenn mwa ankor, li kapav donn 10 dimoun. Alor, dapre so mwayin, dapre so kapasite, li kapav donn so fidya, bazan lor seki nou finn aprann. E si enn personn finn fini tir fidya, e answit li finn bien. Alor, normalman, enn dimoun ki malad, enn maladi ki li pa pe esper pou ki li bien. Dokter finn fini kondann li ki li pa pou kapav, li pa pou rebien aster. Me finalman, Allah Rabbul Alamin finn donn li so gerizon. Alor, si li gagn enn maladi ki li parey kouma sa bann vie dimoun ki pa pe atann pou zot revinn zenn, pou zot kapav gard roza, alor bann oulama, zot finn fer qiyas, enn dimoun ki malad e ki li pa pe atann gerizon, parey kouma sa bann vie dimoun la. Alor, mem lalwa aplik lor li. Si li ti dan sa ka la, answit, Allah Rabbul Alamin finn donn li gerizon, finn fer li bien, e li kapav gard roza e ki li finn donn fidya, alor, dan sa ka la, bann oulama finn donn fatwa, alor, si arive li geri, e li finn donn fidya, alor sa fidya la sifi pou li, li pena pou regard roza. Li pena pou regard sa roza la. Alor, sa se konsernan enn tipe bann regleman ki konsern bann dimoun ki valab pou zot donn fidya olie ki zot gard roza. Alor, parmi bann dimoun ki gagn drwa donn fidya, nou dir enn vie dimoun, Avek laz, sitan li vinn vie, li nepli kapav gard roza, ki li swa enn misie oubien enn madam, oubien enn malad, ki li pa pe atann gerizon, savedir li osi parey, roza enn difikilte dan tel fason ki li parey kouma sa bann vie dimoun la, oubien enn madam ki ansint e ki li pe per lor so zanfan, oubien enn madam ki pe alet so zanfan. Alor, sa kat kategori la, se kat kategori personn ki zot valab pou pa gard roza e zot donn fidya. Apar sa kat kategori la, si enn dimoun, li pa form parti ladan, li pa gard roza, li donn fidya, li gagn pese. E li gagn enn gran pese. Li gagn enn gran pese, alor se enn erer pou ki enn dimoun, li pa gard roza e li donn fidya e ki li pa parmi bann dimoun ki lasharia finn donn li permision pou ki li pa gard roza. Alor, vwala enn tipe konsernan erer ki nou ti ena pou atir latansion azordi. Inshallah, dan prosenn sesion, nou pou koz lor bann lezot erer ankor ki dimoun kapav fer pandan Ramadan oubien dan bann lalwa konsernan roza. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.